lena. O le afiafi nei, o le matuai fai o mea faanoanoa, a o mea fiafia, a o mea ua matuai atili ai ona fiafia. Ia, e oo lava i ai le tatou talanoaga i mea uma nei ua tatou, e pei ona tolaulauina. Faamalulu e muamua ona aso atu vai malu i puega i le mamalu o si o tatou atunuu, taliga. Ioe, e tusa ai foi ma le tuai faatino o le tatou polokalame, ia ona o nisi lava o nai vaega sa fia faaleleia, aua le agai i luma o le tatou polokalame faifaipea i lea taimi ma lea taimi. Ia, ae le i oo la se faamatalaga i nai vaega foi sa toalia ai le afiafi, ia e muamua lava ona tatou faafoi ia le faafetai i le tatou Matai Sili ua mafai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua ma le ola. Ia, ua mafai foi ona tatou feiloai ai i luga o peau ma galugalu o le ea, ia e ala i tatou talanoaga masani. Ioe, ia pei la ona i ai le afiafi nei, lea ua outou vaai mai, vaai, ua lua au bodyguard la e tuu mai tua. Ioe, ia, o le mea lea e iloa ai, o lea o le a laa i luma le mea. E le faapea la a ita mai le tagata ia ita foi gale ma pei e taumafai e toso ta ita i lalo, na poloka ai fua laia le laalaa i luma o faamanuiaga. Faafetai le Atua ua aumai lo outou soifua. Faafetai foi ia te outou uma lava ua mafai ona faatasi mai, e le gata o luga o le tatou Facebook page, ia a o luga foi o le tatou YouTube channel. Pei ona i ai Kota ma le Faleoo i luga o le YouTube. Ia, momoli le agaga faafetai ona o le avea pea o lenei foi faatauvaa e fai ma uo ma paaga mo oe, tatou te mafuta i afiafi taitasi, ia, i luga o tatou polokalame masani. Ioe, lea ua ou talatalanoa atu, se ua tuai laitiiti ia le polokalame i lenei afiafi, aua e pei lava o le 8 agai i le afa o le 8. Ae peitai, o lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei, i le aso 12 lenei o le masina o Novema 2024. Ioe, o nai vaega la nei sa faatuai ai, aua e ao pea ona silafia e le atunuu le tulaga sa faatuai ai foi le tatou polokalame, ona o nisi o vaega sa galulue ai le au inisinia faapitoa mai fafo e koneki atu online. E leai se mea na faia i nei, e leai ni inisinia o saofafai o autafa. Aua a fai atu nei lau pato e sau e saveu luga o le masini lea, ia lona uiga e uma ifo ua o ese uma ki o le masini. Ae lelei lo ka koneki i fafo i le mea, ia e moi lava la na tau pagupagu, ia ua o inisinia, e le, ia faafetai ai i nei foi tamalii o le atunuu. O lea, faailo vaega nei, momoli le agaga faafetai i le Precise Samoa, po o le tatou kamupani lea o lo o mafai ona tuufaatasia nisi o ua lausilafia e le atunuu. Pei foi la ona galue mai ai, faafetai tele i le susuga foi i le alii inisinia, ia po o le susuga foi ia Mase Josh Mase o le Precise Samoa, aemaise o le fesoasoani foi a si ou tuafafine foi ia Papalii Marilyn Lavea, i le taumafai e tuufaatasia lenei faamoemoe. Lea la o le afiafi nei, ua i ai le laasaga fou o le mea, ua amata ona faitau le kālā o mea ia tatou te talanoa ai. Ioe, faafetai i le Atua. E faafetai ai i le Atua i le auala eseese o ana faamanuiaga. Ioe, ua ou te i lava nei, lau te afoafi tetele i le faifaiga o le matou, le faamama atu o le matou togatogo, ae vili mai loa ma le kamupani ia po o le tatou le Precise Samoa, pei ona iloga i le tuufaatasia e le gata o musika a le Pasefika, ae pei e iloga lava o lo o i ai i lalo le toatele o alo pepese o si o tatou atunuu, e le gata o i latou o le faamatua o le musika. Pei foi la ona i ai si tamalii lea ia Lio Tuanai, le Sa Lio Tuanai, ia ma le toatele o le au pepese i le tulaga i le faaaliga o le taleni ma tulaga i mea faapena. Lea la o lo o i lalo o le kamupani lea, le Precise Samoa. Ioe, momoli le agaga faafetai i le pulega, ia aemaise ia o le susuga i le alii inisinia ia Josh Mase, ia ma le fesoasoani foi o si ou tuafafine ia Papalii Marilyn, ia pei ona tuufaatasia, lea la ua uma lelei ona fai uma mea nei i le afiafi, tuai atu ai ma le tatou polokalame, ia ua ta fiafia lava ua, ioe, ia pe la ea o ai na iloa omiomi nei mea i omiomi atu se mea ae sau foi se isi pue gaga mai soka atu le pogisa ma mai luga. Ioe, o le mea lea ua i ai le olaga lenei, sole, Ua oo ai loa ka alu atu e faapau laka koko, ka tilotilo muamua po o tu mai se isi ma sana mea pueaka. Ioe, ae ou te le alo la i le faapauga o le koko, leaga ua leva. Ioe, e le fou lima ia i le faapauga o le koko. Ae a papae foi kini lima, na o si tamai taimi lava, taimi foi lele ua vasai le koko, ia ona toe foi mai lava lea le susugu i luga o le faapau koko. Ia pei o le tulaga lena. Ioe, faafetai i lo outou lagolago. A na leai foi lo outou lagolago a outou o lo o maimoaina a tatou polokalame, ia, e le mafai ona tino mai lenei faamoemoe. Ia na pau lava si tuualalo ma se talosaga vaivai foi a lenei faatauvaa, like, share and subscribe. Like, share and subscribe le tatou YouTube channel. Ia aemaise, tuu mai sau comment. Pe ke ita ia te au, tuu mai sau comment. Ou te foi atu i ai. A ou tilotilo atu e ke ita mai ma lau comment, ia ua ou tago e send atu sau tupe. A ou tilotilo atu ke faalii, ia ua send atu sau lima. Ioe, faafetai lava i le mamalu o le atunuu. Ia, faifai pea le tatou mafutaga. Ioe, ia, e le mafai ona ou toe fai atu i le taimi lenei, a mea tatou te le masani, ia, tatou te le i fevaaiai. E le i tuu mai lou aao i se kālā Meleke po o se mea Ausetalia po o se kālā Niu Sila, ae tuu atu lota faatauvaa, pe tuu atu lota lima tatou te lululima, e, a ua tatou aiga. Ioe, se ua tatou faasoa masani i luga o nei foi upega o talatalaga, ia e pei ona i ai foi afiafi taitasi. Ioe, o se laasaga lelei la mo au, lea ua mafai ona faitau ma ua tulaga foi lea o le a mafai ona maua se taui tau seleni e tauala mai i le tatou kamupani o le Precise Samoa. Ia, o ai uma ni alu pepese o tapena faamoemoe musika po o a lava ituaiga, ia aua ne i galo ia te oe, e maua se avanoa e fesootai ma i le tatou kamupani o le Precise Samoa, ina ia mafai ona faalautele ma maua se tulaga tau tupe po o taui tau seleni, ia, aua le agai i luma o se tulaga o le a se taleni o ia te oe. Se taimi o le lumanai, maua se avanoa o le tatou kota ma le faleoo po o le tatou polokalame masani, ia ma le sui foi o le kamupani o le Precise Samoa, o le a mafai ona faamalamalama le tele o vaega lele o lo o tapisa solo ai luga o upega tafailagi, ae lelei la ona susu mai le sui o le tatou kamupani ina ia faamalamalama atili vaega nei. Ioe, ia, sa maua foi si, ia, la faauma se faamatalaga i le Precise Samoa, faafetai tele lava, faafetai Josh, faafetai foi i si ou tuafafine a Papalii, ia aemaise o tatou kamupani o le Precise Samoa. Ia maua pea le malamalama e tele ia te outou, aua le tulaga i le tuufaatasia lea o polokalame, aemaise ia o taui tau seleni. Oo sau faamatalaga i le tulaga foi pei ona i ai lenei afiafi. Ioe, ia o le afiafi foi pei ona ou fai atu, maua nai mea fiafia, maua nai mea maligi loimata. Ia, o le afiafi nei, sa ou fesootai i le tofa a le Vaimalae ia Asiata. Sa ou fesootai i ai ananei po o se mea o le tea laitiiti o le 3 i Samoa nei, taimi tutusa ma Niu Sila. Sa ou fesootai i ai pe fai se polokalame, ae se i avatu le aso fanau o si ou afafine le matou pepe, Baby Kaloni, lea ua atoa lona 9 tausaga, se i avatu e faamanuia mai, ae peitai, ia, sa fesootai mai si ou uso, ia, ma tulaga foi o le o nai tuatuagia faleaiga e pei ona i ai, ua le po foi malae i le tulaga foi i le malaga a le maliu ma le oti, pei ona i ai si ona tuaa tama ia Vaoliko, ia, tulou foi ni suafa o le toeaina, ia aemaise o si ona tuafafine, si ona tuafafine matua ia Misileti, e pei ona tuua ai foi le Malo, pei foi ona siimai atu pe sii gasegase i Niu Sila, ia ae ai lava faatali mai le toeaina, pea foi le i talitonuga a si o tatou atunuu, o faapea, ia le po ua alu atu le afafine o le toeaina, le tuafafine o le tofa le Vaimalae, e alu atu la ke o faatasi. Ia, o lea momoli atu faamaisega tatou aiga uma lava le tautai ae, ma i tatou uma o e lagolago ia tatou polokalame masani, faamaise lava le agaga o le Atua i le aiga loto faavauvau, aemaise oe le uso, lau tofa le Vaimalae, ma si ou aiga. Ioe, ia, ua misia lava ia oe foi i luga o tatou polokalame i ou uiga tausaafia, ia, o tala malie, o tala e aumai ai le, e aumai ai le pei se afā e momoli mai totonu o lota loto, ia, ae ua ua tatou sulu uma o tatou vae i seevae foi ua e sulu i lenei vaitau, ma lagona le tulaga o le mafatiaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, pei ona valaau ai foi le Atua ia i si ou tuaa tama aemaise o si ou tuafafine matua ia Misileti. Ia, faamaise le agaga o le Atua ma ia i ai ana faamafanafanaga, ia e le gata o i le uso ma le aiga, ia a o tauaiga ma aiga uma e le gata i atunuu mamao ma Samoa nei, ia mai le tatou aiga atoa o le tautai ae o polokalame a le Radio Samoa, ia o le polokalame a le susuga ia Manatu Lelei, polokalame a Elvis ma Elvis Moli, ia o lo o momoli atu foi alofaaga mai Samoa nei, aua sa ma faasoa foi ma le uso faailumatasila ma ou faailoa i ai, momoli atu alofaaga ma faamaisega a Lupe Matasila Vaa, ia, ma si ona faletua foi ia Fuimaono Sufali, aemaise le tatou aiga o le Motoga. Ioe, ia ma nai o tatou uo ma paaga uma i Samoa nei, momoli atu faamaisega, ia e tusa ai foi ma le tulaga o feagai foi ma oe le uso. Ia, ae o le tulaga lena. Ia, mo le mamalu foi o le atunuu, ia o lo o molipo mai alofaaga ma i le tulaga foi lea le tofa a le Vaimalae, o lo o alofa tele mai lava i le mamalu o si o tatou atunuu. E i ai foi se taimi uma lona pisi e tusa ai foi ma tuatuagia faaleaiga ma le tulaga e pei ona i ai ia nai faalavelave foi. Ia, tatou toe feiloai, ia fai se tatou tala, a o lo o momoli mai ona alofaaga molipo i le mamalu o si o tatou atunuu, po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, ia, po o Samoa nei po o atunuu e mamao, ia o lo o alofa tele mai Asiata Pio Vaoliko i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, tatou talatalanoa, ae le i tatou see loa i tatou talanoaga, faafetai i tatou sponsors, pei ona i ai le Atamai Store. O lo o taumafai lava le Atamai Store e faailoa mai ia i tatou tulaga i tusi faalupega, aua tulaga o meaalofa. Meaalofa mo le Aso Sa, ia mo le Aso Sa, ia o le a toe fai foi ngā Aso Sa o kiga o le mo le Kerisimasi. Ioe, e i ai le taimi e fesasiai, e o ai se isi ale fesasiai o lea ua amata na selesele le tupe i luga o nei mea o talanoa. Ioe, a o le tulaga lena. Fai mai le Atamai Store i Aukilani, Niu Sila, pei ona tautua mai ai le tina foi ia Samalaulu Simoli Vitaoa, vaai se meaalofa mo le Kerisimasi. Vave ona oka i le taimi nei, tusi faalupega, tusi paia, tusi pese, o a uma oloa Samoa pei o ulafala, se laei Samoa, tootoo, fue lauga, ioe, tanoa paluava ma tulaga uma i oloa faapena. Faafesootai, vave ona fesootai ia le tuafafine foi ia Simoli, ia po o Samalaulu Simoli Vitaoa, e tusa ai ma sau oka ina ia faafaigofie, taunuu lau oka i le taimi tonu o lo o manaomia ai, aua faiga meaalofa o le Kerisimasi. Tatou mei sini Ausetalia, pei ona tautua mai ai foi le uso ia Tupuola Faleatua, ia le auaunaga foi a le Pacific Finance Centre, ia ma le tautua e faifaipea ma tuufaatasia ma le tatou aiga o le Moatoga, lea ua mafai ona fai lau nonogatupe ia Faleatua po o Tupuola Faleatua le Pacific Finance. Aumai i Samoa nei, tapena le Moatoga lau oka nofoa o a uma tulaga o lo o e manaomia, ma momoli lou aiga i Samoa nei, ae togitogi lau oe loan i ina i Australia po o fea lava le itu o Australia. Ioe, tatou o mai i tulaga i taavale totogi, car rental, pei ona i ai le Vaoto Valley Car Rental. O lo o i ai i Samoa nei, faafesootai foi, ia pe fesootai mai ia te au pe a moomia se taavale mo le taimi e malaga mai ai faiga malologa o le Kerisimasi, ia ma aso malolo, ia fesootai mai. Faafesootai mai au ona ou tago laia e le tapena lelei atu se taavale mai i le Vaoto Car Rental, aua le femalagaai i Samoa nei. See loa i le tatou kamupani mo le lagolago autu o le tatou polokalame, pei ona seei mai ai le Moa Toga Hotel, le Moa Toga meafale, le Moa Toga i tulaga i masini ma loli. Lele, ua tou vaai atu ua lua tatou mea lea tuu mai tua. Momoli ai le agaga faafetai ia Lupe Matasila Vaa. Ioe, tulou nisi o suafa taua ma suafa tetele o lo o seei ai lea tamalii o le atunuu. Ma si ona faletua ia Fuimaono Lealatagomoa Sufali mo le tapenaina o lenei faamoemoe ua tu mai tua, pei ona faalauiloa ai. Ia e le gata la o se faalauiloa lelei mo le tatou kamupani o le Motoga, ae i le isi itu, ua teuteu mai ai tua. Ia faapea ua fai se tatou ofisa e fai atu ai tatou polokalame i totonu. Tatou ia o lea e faasavili atu lava i lalo o le faleoo, o lea e faasavili atu i le tatou fale kalaelae lea, ina ia maua le malu e momoli atu ai le malu. Ioe, faafetai i tatou aiga o le Motoga, tulaga i meafale na e tuu mai tua, a, o lo o maua le Motoga. A faapea o e mafaufau o se meafale mo le meaalofa o le Kerisimasi, vave ona oka mai le taimi lenei. Fai po o le a le totogiga e faigofie ia te oe. A, pe e te mafaufau a foi nei i le tulaga e totogi mai online, a, ia pe te fesootai mai foi ia Kolekota ma aumai le tulaga e totogi ai lau meafale. A o le mea muamua, e te tago e vaai i luga o le tatou website le tulaga i le meafale lea e te finagalo i ai. Ona e tago laia e faailoa mai, ona ou tago lea e vaai atu le tau, a leai, ona e alu atu ai lava ma le tau. Ioe, tatou galulue faatasi e faigofie ai le tatou galuega o lo o i ai nei. A, ia, po o le a lava le tulaga, a faapea foi o fia fai mai se booking i le faletalimalo, fesootai mai. A, pe fesootai ia tatou numera pei ona tuu mai i luga o tatou laupapa o tatou faailoilo na. A, 2701. Ioe. Ia, faafesootai le motoga i le faletalimalo i le 2701, ia, po o le tatou Facebook, a, faafesootai mai ai. Ioe, o le isi tulaga lea sa faailoa mai foi e le Afioga i le Alii Pule ia Lupematasila, e ao ina faailoa i le mamalu o si o tatou atunuu faamolemole. Ioe, ua tuualalo mai le Afioga i le Alii Pule aemaise le tatou kamupani, faamolemole, a, mo le mamalu o le atunuu e fia fesootai mai ma fesiligia tulaga e le gata i faletalimalo, o tulaga i meafale, o tulaga i masini ma loli, e lelei ona faafesootai sao lava ia numera, a, ae le gata i lea, o lea foi e i ai le Facebook a le tatou Motoga Hotel, o lea foi e i ai le Facebook a le tatou le itu o meafale. E te tusi sao mai lava i le Messenger, a, pe a e moomia se tulaga o mea faapea, ona aumai loa laia lea, a, ae aua ne i e toe tusi mai i le itulau a le Afioga ia Lupematasila, a, po o le itulau foi a si ona faletua, pei la ona i ai, a, le tele o le faalavelave i nisi o tuatuagia e le gata o le itu faaleaiga, a o le tulaga foi lea i le tele foi o le faalavelave o le fesootai atu o le atunuu, a o lea ua uma ona faataatia mai a tatou telefoni, o tulaga i a tatou imeli, o tulaga i a tatou i foi nei i upega tafailagi e faigofie ona fai mai ai lau filifiliga i ni vaega o lo o e manaomia i le moatoga. Pei o le tulaga lena. Aua, fai mai Lupematasila, aua ne i toe fesootai atu se isi i lana Facebook, a, ona o le tele o taimi, e seasea tago ia se telefoni. Ioe, faapena foi le faletua ia Fuimaono Sufali, e seasea a oo ina pisi galuega, e seasea tago i se telefoni. A, a tuai lana tali atu oe ona o lea e te tusi mai le itulau o Lupematasila po o lona faletua, ia ona iloa laia lea, a na e tusi mai le itulau o le kamupani, ua leva ona tali atu, o le taimi lava e te tusi mai ai tali atu loa. Ioe, ia e pei o le tulaga lena, ua na o se faamanatu i le mamalu o si o tatou atunuu, ia o nai vaega ia, aua le nofo silafia. Ioe, ia, o le a le aso lea e faamanatu i Amerika? A, o le a le aso lea se i faailoa mai lava i le atunuu, a, i te i ua sese atu se isi, a, o lea ou te vaai atu o lea e faamanatu le aso foi nei mo fikafika. A, se i faasao mai lava au pe a sese. Ioe, ia o ai lava se fikafika e tau ia te au, a, o ai lava se fikafika e le tau ia te au. Ae a e faalogo atu o oe o se fikafika, ia, faamanuia tele le Atua i le aso faapitoa mo outou. Ioe, ia, mea foi la lea e leaga ai le lelei o ni fikafika i nei Samoa. A, mea foi la lea e leaga ai le lelei o ni fikafika i nei. Ia, ia te au ia, a, toatele foi nai alo ma fanau a si o tatou atunuu, a, o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ma o lo o tautua i so o se vaega au, ia po o vaega faafitafita a nisi o Malo tetele o le lalolagi. Ioe, ia, ta te fiafia lava i isi taimi. Ta te saveu saveu lava i luga o le Facebook. Moi, ae o tatau atu ai i ia foi nei nai alo ma fanau i si o tatou atunuu i Samoa nei, la e fai mai latou pesega. Ioe, la e pepese mai pese Samoa. A ua faapea, sole talofa e. A, la e o lava ma ave lo latou tamaliiaga, la e o ma mimita i le igoa o si o tatou atunuu o Samoa. Ioe. A o le taimi nei, tau solomua i tagata lea e nonofo i inei, a, le o ma taumafai e le mimita i le igoa o Samoa. I o lava foi lele, aua e logofia lava ua o faitio a le Malo, ona iloa loa laia lea, e le mimita, e le o mimita i le igoa o le atunuu. A, lea ua o e faitio solo, a, fai mai e a ma a ma a, o Samoa e a ma a, ua taugata le soifuaga. O ai la e te fai i ai? A, o na ua e toe faifai oe ia i si o tatou atunuu. A, A o le uiga o lau tala, ese lota mitamita a o ka vaai atu i nai alo ma fanau o tautua i so o se vaegaau i la atunuu, se ese lava le tulaga foi lele e o lava usu mai latou viiga, fai mai a latou pese lotu. Ioe. Ia, a o tulaga lena, a, tulaga lena. A, ia te au ia, faafetai i nai alo ma fanau o lo o tautua i so o se vaegaau po o tautua i faafitafita i so o se atunuu o le lalolagi, ia, ua mafai ona fai foi ma sui o si o tatou atunuu e o ma ave le igoa Samoa. Ia faapea la a fanau i fafo, o la e faalogo la e pepese mai pese Samoa. Malo, ioe, malo lava, malo le tautua. Ua fai lava outou ma sui foi i si o tatou atunuu i Samoa nei, tou te tautua i ngā atunuu. Ioe. Ia, o le aso loa ke vaai atu lea e feula mai le keke o le aso fanau a lau tama o, tulou le suafa Matailiga, Pasi Toma. Ioe. Feula mai, feula mai le keke o le, o le Taitaifono o le Komiti o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Utah. Ui, a le atu mai ma le tamaloa, laga, laga, laga faipea. Ioe, ia po o se tamalii foi ia Aumatagi, tulou nisi o suafa taua, e pei ona faasuafaina ai foi lea tamalii, Hannah Brown, pei ona mafuta mai i Amerika. O le feula le keke. A lea ou te tusi atu, faamolemole, ua fia tausaga o le afioga foi ia Matailiga Pasi. Ia tailo la i ai po o se tamaitiiti na talia mai lau, lau tusi. Fai mai o lea ua 75. Faapea atu, a, sole, se vaai po o sao ea nei fuainumera e send mai e tamaiti. Ioe. O la ou te tusi atu ai ou te fia iloa tausaga aua le polokalame. A o la e fai mai ua 75. Ou faapea, oi, o le isi la lea toeaina ua Ioe, leitioa a fiafia lava toeaiina i mea o ai toeaiina. Fiafia ia le susuga foi ia Aumatagi Hena, Brown. E fiafia lava e o i mea e i ai toeaiina. Ioe, lea foi a fiafia atu ai ma Asiata ia Vaoliko. E fiafia e o. Ioe, manuia tele lou aso soifua uso. Ia o le aso 10, o le aso 11 nei ia te outou i Amerika. Ioe. Ia a o le aso 12 lenei, lea ua faailoga ai le atoaga o le 9 tausaga o si ou afafine laitiiti. O le matou pepe lea. O Ruby, ia, o Silatoa, o le igoa o lou grandma, e igoa ia Fisila Fai, tina o si ou tina i Lotofaga Safata. Ia, ma le igoa o le tina o lau pato, ia, po o le tina foi o le fafine, ia Toa. Lea ua tu faatasi, Sila Toa. Ioe. Ia ma le igoa toga loa o lou afafine na malaga mai lava i le malaga a le malumalu foi a le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gata ai, le malaga mai Amerika Samoa. I lena taimi, i si toeaina foi o Lisala, ia ma si ona faletua, ma omai fai mai, faaigoa le pepe ia Baby Kaloni, ona o le taimi lena la e talai lona afafine i Saint Joe's i Amerika. Ioe, ia pila le tulaga lena, o le igoa atoa la lena o lou afafine. Ioe, o Ruby Silatoa Baby Kaloni Hunt. Atoa i le aso, lona 9 tausaga. Momoli ai le agaga o le faafetai i uo ma paaga uma lava sa mafai ona faamanuia mai le aso fanau foi o si ou afafine. Se amuia le aso fanau o lou afafine, sole ua au i luga le 8,000 i latou sa tusitusi mai. Ioe, ua talela va faitau, ia a o le agaga fiafia o le amanaia. Faafetai tele lava i le atunuu ia le tusitusi mai. Ia aemaise ai o le faafetai Na na iloa mai lava e Mama Rosa Alu, ioe, lea sa faamanatu lona 65 tausaga le, i le vaiaso na tea nei i le Tanoa Tusitala. Na na iloa mai lava o le Aso Fagogo o si ou afafine, lea matou te o atu e aumai le keke, ua uma ona totogi e le loomatua. Faafetai tele ia te oe le tina, Rosa, ioe, e tusa ai foi ma le keke aulelei o le aso fanau o si ou afafine. Ia, faatumu e le Atua mea ua faagaogao. Faafetai tele lava i tatou atunuu mo tusitusiga. E i ai le comment lea se i ou tilotilo atu i ai. La e faamanatu, la e fai mai Kavika, la e faamanatu i o i kānaka le aso faapitoa lea o mo fikafika. Ia, malo, faafetai. Ioe, pei o le tulaga lena. Ioe, vaai lou igoa Kavika la e mafuta mai o i kānaka. Ioe. Ia, tatou toe tasi lava si vaega tatou te talanoa ai, tatou faasee loa i a tatou i nai mataupu foi ua mafai ona tuufaatasia. Ou te talitonu, o le a le umi le tatou polokalame i le afiafi lenei ona ua tuai ona amata, ia ae fua foi i le taimi e pei ona i ai Amerika. E leai lava se mea o i ai pe a vaelua le tatou pepa se i faauma lelei taeao. A o le tulaga lena, Na faafetai i se tasi foi o tatou uo ma paaga, sa lafo maia le tulaga i le i le faamoemoe pei ona i ai le faatoa lea o au ia i le vaega lea sa faapea ona i le susuga foi ia Iafeta Matalasi po o le tama ia Iafeta Matalasi, lea la o au e tei. Ioe, o au e tei i le tulaga lea i le i lou tau ai foi i le sou tago e sue atu. Ioe, i luga o le YouTube, la i ai le igoa lena po o le vaega lena e faaigoa o le o le a le igoa o le vaega lea na puea le mea lea? O le One News, io ke masalo Niu Sila, ae faaigoa la faapea face to face. Ioe. Na ou te i lava i le taeao e le i taina le, le i taina le ono, ou tago ou telefoni, lea ua lafo mai. Ou tago loa, kiliki le mea lea, ou tilotilo atu, o le tala e faatatau foi lea i le, i le, i le maliufasia ai foi o le alo e faasino i le, i le tama foi ia Iafeta Matalasi. Ia, i le, i nai tausaga foi ua mavae. Ioe, ma le tulaga i le loto faamagalo. Toatele le atunuu lea ua mafai ona ona maimoaina, ma e ao ona maimoa ia maea lelei, oka, ka te i lava ua maligi ai ota loimata agalelei. Ioe, ae a faapea loa ta toalua po o ai foi lea ua ta ua te i lava ua kamata agaga i le taeao po. Ioe, ia ae ua ese foi le ootia o lagona ina ua ou tau i le video lea, po o le ata lea e faaigoa o le face to face. Ioe, i le tele o le feau. Ma o lea foi faatoa ou iloa lea o le isi itulau lea o le ola tautua, po o le soifua tautua ai o le tama foi ia Iafeta Matalasi. Ioe, faafetai lava foi i le tamalii i le toa o lona loto, ma se lesona o lo o faaauau pea ona talai e ui ina matuitui ma tiga le aafiaga e pei ona i ai si ona atalii foi ua na maliufasia. Ia, ae o le a le oo i se faamatalaga, a o le autu o le faamoemoe, o le matua tele o lenei lesona na momoli mai. Ioe, a maua sou taimi avanoa, maimoa i ai. Maua foi se avanoa i le malama analeila, ua iso le sina o avanoa matautia. Sole, ai a le mea tonu ke ofo ia e pue atu le maaka ma si tamalii foi ia Faumuina, David Tua, the Tua man, Terminator Tua. Ioe, o le Samoa le tama. Ou vaai atu lava o la e tolegilegi mai faapea, pei lava leaga e ola foi fai faapea i Niu Sila a. Pei lava o le tama foi lele na oo i Niu Sila. A ua ou kei lou mimilo mai, sole, lele salasala lau sului foi le tamaloa i gauta i le. Ioe, ia o le agaga fiafia ua mafai foi ona feiloai ma lea foi toa o le atunuu, lea foi ave fua si o tatou atunuu i le fia tausaga talu ai. Ioe, le susuga ia Toaletai, lona igoa ea na muamua, ia Faumuina David Tua, the Tua Man. Ioe, faafetai le uso mo le manopula. Sau lava le tamaloa tutu i lalo le mago, lea ua alu le fuata mago i nei. Tutu lava le tamaloa i lalo le mago, matou te omai lava la e tutu ai i lalo le mago. Ioe, la e koli mai lava si ona nephew la i luga. O ia, lea e faasolo lava le tamaloa le ai. Faafetai ia David Tua, the Tua Man. Ia, o si tamalii foi ua iloga i le faalauiloaina o si o tatou atunuu o Samoa e ala i le taaloga o le faipelega. Ioe, ia faafetai tele lava i le uso, faafetai lava i lau tautua foi e ala i taaloga. Ia lea foi ua iloga lou sao mai le tau faamatalaina. Ioe, e le tau faamatala ia le tulaga o lou sao taua ia i le maketiina o si o tatou atunuu o Samoa. Aua sa fesili, o fea e sau ai le tama? E sau mai, e sau mai Samoa. Ioe, ia, momoli foi le agaga faafetai i se tasi foi o tatou uo ma paaga. O le tama a le alii lea o Palagi, le fai le fale o Tiulu i Salelologa, malaga mai Savaii mo Upolu nei, i nisi, na sau a le tama loa totogi le pepa lulu, toe oso i le pasi toe alu i le vaa. Ioe, se vai le agaga o le fia taalo o le lulu. O le mea lea e faamalulu atu Salafai, se i maua mai se fesootaiga i le tatou Komiti, po o ai se faleoloa a o fea foi se vaega o Salafai o lo o faatau ai le tatou lulu o le sailiga o le amiotonu. Ia, ona logo atu laia. A leai, o le a tapena ia faamalemo, faatafea, faavaivai, po o le vaiaso fou, ia, pe se i maea lelei aoga a si au fanau, Ona ou alu atu loa lea, tatou te mafuta se vaiaso atoa i Savaii, e totogi a outou lulu, ioe, ia, toatele le mamalu o le atunuu fesootai mai le motu tele i Salafai, ia, ma o le tulaga lena o lo o i ai. A, ia, oe foi nei e faatali i le tulaga o le tatou lulu, manu o lea ua i ai se faamatalaga, o le toatele o le atunuu, o le makepoto ia ma le latou, ma le latou taaalo i mea faapea. O faailoga faapea, o isi na ona omai lava faatau, faatau tusi. Oe nei e tuai, e te toe fesootai mai ua leai ni pepa. A, a o le tulaga lena, ua toatele le atunuu lea ua fesootai mai, a ma taofi a latou tusi, o le toatele foi e valaau mai atunuu mamao. Ioe, e ui lava ina tele galuega a faamalemo e fai i tulaga i le totogi mai o pepa mai atunuu mamao, leai se mea ou te popole ai. A, pau lava le mea ia te au, ia faaoo atu numera o lau tusi, ma e tagatagai mai i le galuega lea ou te faia, a, faateu tusi, ia ma tuuese le tulaga i lau seleni ma le tusi e faafoi i totonu o le Komiti aua le tapenaina o le tatou lulu e sei ai i le tausaga fou ia Me, le aso 9. Ioe, o le tulaga lena. Ioe, o le toatele lava, e fesili foi lele, le ituaiga fesili foi lea, oka oka e se umi o parakalafa, a o le auga ma le faamoemoe, a o le lulu. A ua e silafia lava e oe ia ua ua i ai lou faatuatuaga, ua i ai lou talitonuga ia Faamalemo, a, ia po o Kolokota, Moon, a, Roger, e aumai ai lau lulu, aumai. Ioe, e leai lava se isi o vao ia, aumai lau lulu o tago e faatumu i nei, a, lea e i ai tusi lulu atoatoa, lea foi ua i ai tusi ua ua tago aveese, e faatau taitasi ai itulau foi ia lea e $20 Samoa i le itulau. Ioe, ia pei la o le tulaga lena. Ioe, tatou galulue, ia, ma vaai i te i ua tatou tuai, a, ae sei anega le lulu e toe tuitino faapea, oi sole a na iloa lava o totogi i le taimi lea. Ua i ai nisi o le atunuu lea ua taatitia i lalo o le faleoo ia latou seleni ua maea foi ona totogi, a, ia, aemaise o le atunuu lea ua valaau mai e tuuese, e maua loa le latou seleni i le vaiaso fou, aumai loa ma le tau o le latou tusi. Ia, o le tulaga lena. Ae o nai vaega o le a oo i ai se faamatalaga, o le a ou tago e avatu se vaega, ae taatia ai nisi vaega aua le aso o muamua po o le aso a taeao ona o le vaavaai atu i le taimi, ia, lea ua faasolo ua afa le 9 i Samoa nei. Ia, ae ou te talitonu, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, ua ta le 3 i Amerika. Ioe. I le mataupu i le va o leoleo ma se alii talavou 27 tausaga. Ioe. I le talafatai lava o Apia i le Fale Vaimauga, ia, lea ua i moliaga o fualaau faasaina, sa fai ai se talosaga a le alii talavou e tauala i lana loia mo se avanoa e tuua ai Samoa mo atunuu mamao. Ioe, mo se avanoa e tuua ai Samoa mo atunuu mamao. Ia, tulaga nei mataupu o moliaga tau fualaau faasaina, ia, lea la ua talia e le Afioga i le Faamasino po o le Afioga ia Amperosa Roma, ia Fepuleai Amperosa Roma, ae e i ai la le siusiu. Ioe, e i ai la le siusiu o si a tatou amio. A, ma ia te au ia, o le matuai manaia o le siusiu lea, i lou lava talitonuga foi nei i le paleni ma le tutusa o le mea. A, aua e, a le tuua i ai le mea faapea i luga, ia tatou te le iloa po o a aluga o lenei ituaiga mataupu. Pe toe foi mai e kali ona moliaga, pe o le a alu atu ai loa ma alu atu ai. A, lea la e fai mai le siusiu o le, ua ina ua talia le talosaga, e totogi e le ua molia, po o le alii 27 tausaga lea, le 20,000 i le faamasinoga. O le tupe lea, a faapea e malaga ae toe foi mai, e toe foi ai lana tupe. A, ae o se, e le uiga o lau tala, ia, ae e le faapea, e le tatou faia le agaga foi lena e tamaiti. Ioe, e le o se agelu le mea lea e alu atu toe alu atu ua toe foi mai, toe foi mai, leai. A, o se mea ina ia guarantee ai, e toe foi mai. 20,000. Faapena nisi se toalua, a, e faamaonia le toe foi mai o le alii talavou lea 27 tausaga, e totogi le la tai 10,000 i totonu o le faamasinoga mo le tulaga o le faamaonia ai e toe foi mai le alii talavou lea e tali ona moliaga o fualaau faasaina. A o la ua talia le talosaga. Ioe, la ua talia le talosaga e le Faamasinoga Maualuga e alu. A, ae seiloga la e uma ona totogi le mea lea. Lona uiga, e 40,000 atoa le tupe po o le seleni e manaomia ona totogi, faatoa e oso loa i le vaalele e te alu. Ioe, faatoa e alu loa i le vaalele ma e malaga atu i atunuu mamao pei ona e talosaga ai, ia o le tulaga la lena. E totogi muamua si au seleni lea. Ioe, ia, maumau lava le taimi e totogi ai fua lea mea. A, ae a leai se taua tele o le malaga e alu ai, faapea e alu ai foi lele se i asi atu, aua e fua atu i tausaga o le alii talavou, e laitiiti, 27 tausaga. A, ia, ia te au ia, se fegatupe e fai ai se mea aoga a le aiga, pe afai o i ai se tupe. A, pe afai o i ai se tupe. A, ae a aliae mai foi se tupe, o le a le isi move e tatau ona fai? A, e tatau ona i ai le fesili a le Matagaluega o Leoleo. Ioe, o fea e aumai ai lea tupe? A, o fea e aumai ai lea tupe? 40,000. A, aua e leai se tagata, ia te au ia au alu e faamaonia se mea faapea. E, o au lava o le vale a e maumau atu le 10,000. Faatoa foi lea. Ia pe 5,000 se ata faataitai. A, leai. A le aumaia e le tagata lea e molia ia te au se 10,000 e totogi, e le maumau lava sau tupe i na mea. A, pe a i ai sau tupe. A o le uiga o lau tala lea e fai atu, maumau le taimi. A, sili lava le nofo i inei e faatali le faamasinoga. O a taualumaga o le faamasinoga e aumai, a, sefe lena tupe, a te sau e sala tupe, ia totogi loa le sala tupe. A, a la ua maea le faamasinoga, ia ma malaga loa, ma alu po o fea e alu i ai e asi aiga. Ioe. Ia o le tulaga la lena. Ua ese na aumai le faatagaga a le faamasinoga, a, ae aumai ai ma le siusiu. Ioe. E le o se siusiu pipi, a, e le o se siusiu puaa, a, ae o ni vaega malolosi ina ia iloa ai, a, e faamaoni e toe foi mai le o le a malaga mo atunuu mamao. Ioe. Ia, tatou talanoa i se tasi foi o mataupu. A, o lea ua i ai ua agiga i luga o faamatalaga i nisi o i latou e galulue i faletalimalo, le tulaga i le faapea mai, o le a toe oo le faasoa a le Malo i faletalimalo tetele lele pei ona i ai Taumeasina, a, Sheraton. Ioe, o lea la ua sa'i ia le toatele o nisi o le aufai faletalimalo laiti, a, ona o le tulaga foi lea, o le a toe o foi e toe tuu atu na tupe tetele i faletalimalo ua malolosi ma, ae a nai faletalimalo laiti e? Ae a nai faletalimalo laiti e? Tuu atu i ai sina mea i ai, ia tainane se tasi se miliona, ia po o se afa o se miliona, po o se kuata o se miliona, ae taugamagaia la latou tautua. Ioe. Ia, a o faletalimalo, ia toe o foi le Malo e ave i ai ia po o le vaega o pisinisi tumaoti. Auoi ka fiola e. Ia la toe avatu foi ngā fia miliona. O la e luluu ngā faletalimalo i le tele o malo e malaga mai atunuu mamao. Ioe. Ia, ua na o se manatu e, ona o lea ua oo mai i le tatou faleoo nei, le tulaga foi lea o le faitio ai o nisi o le aufaipisinisi faletalimalo i le tulaga la lea. A, o le mea i ai, ua malosi, a o lea foi ua toe o atu e toe tuu atu ai ma isi mea malolosi. Ae pe a o e ave mea malolosi na e taumafai mai ai ia nai faletalimalo ia laiti, ina ia sau e latalata na tumuai tutusa ma faletalimalo tetele nei. Ia o le a la le taimi o le a oo mai faletalimalo laiti nei e avea ma tulaga maualuluga? A o taumafaiga la e taumafai ai nai faletalimalo laiti nei, ua ou vaai au ia i le taligamalo lea na uma atu. Na matuai tagi i lima tiga le taugata o tulaga i oloa e faatotoga ai faletalimalo, ae sa, ae sa matuai gaugau lava ina ia faatino le vaega lea. Ioe, e i ai le tagata lea e tusi mai luga, Ia, e lima ni tusi lea e faapea mai ia i luga o le YouTube. Ia, e mafai lava a faapea e mafai ona e tusi mai tua o lau itulau i le Facebook. Ia, e mafai ona fai. Pei lava ona faailoa atu i le tulaga i tatou lulu, o le sailiga o le amiotonu, o lea ua i ai le atunuu, o lea ua taatitia a latou seleni, ona o le faaiuga o masina taitasi, e ave le tulaga i seleni ua maua, aemaise o tusi ua taulia, e foi ai i totonu o le Komiti. Lea la, ua i ai le atunuu, o lea ua maea totogi mai a latou tusi, ia, ou te faamaumau uma lava i lalo. Ioe, Nini, le tatou lulu, ou te faamaumau uma lava i lalo, e leai se mea e gole. Ona o le tulaga e le, i le tulaga i maualuluga o seleni po o le tau o le tusi, ia, ona o le lelei foi o faailoga. Ioe, leai se isi, ua tou vaai mai lau ata, ua tou vaai mai lau ato faapitoa lea ua tuu ai nei mea. A, o le tapenaga, ia ou te le fai faatemutemu se tapenaga mo le atunuu. Ma e le, ia te au ia, ou te le foi lele, ou te le manao e, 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 e fai se tala faaoleole i le atunuu. Ua tou vaai mai i le mea lea e i ai. A, ia, e ese na faamau i lalo le numera o le tusi, faamau i lalo ma le numera o, o, o itulau lea i totonu o le tusi. Vaai, o lau galuega lava lea e fai. Ioe, ia, e tusi i totonu o tusi lisiti nei, lea na aumai. E uma ona tusi a le ola ola, ia ua toe faaolaola tele. Vaai, a, ua tago e toe faaolaola lelei ina ia aua lava ne i i ai se lape a, i le tapenaina o lenei faamoemoe, ona o le tulaga o le manumanu i lo outou afu sisina, aemaise ia o le tou naunau mai tou te fia taaalo, a o le auga ma le faamoemoe, o lo outou sao i le sailiga o le amiotonu. Ioe, ia, lea la, ua tou tagatagai mai ai i au tapenaga ia e fai. A, ua, ia, a maea foi la, a, e, o ke taga atu e faamau i lalo i le isi au api lea, ina ia malosi lava le lava o le faamaumauga. Ia, aua e uma ave tusi ia, o tusi faatau atoatoa la ia, a, lea ua tou vaai mai i le mea lea ua highlight, o i latou ia lea ua totogi tusi atoatoa, lea ua highlight atu. Ioe, ia, ua i totonu foi o, a, o i, a, lea ua tuu ai i totonu le tusi, a, tuu ai i totonu ma le seleni, e oo i le taimi e lipoti ai mea nei ma toe ave i totonu i faaiuga o masina, ia lea, lea ua i totonu uma i i. Ioe, lea ua i totonu uma i i. Ioe, ia, a o tusi, lea e i ai tusi nei ia te au. Ioe, lea e i ai tusi nei ia te au. A e manao se tusi, lea ia te au tusi. A, e faailoa uma lava tulaga o le numera o le tusi lea e te taalo ai, ma le tulaga i le itulau lea e te taalo ai. E maua i i. Ua vaai mai? E uma ona tusi lou suafa, avatu laia o lau pepa lea, toe avatu ma lau lisiti lea ua uma ona fai. E maua i i le numera i le pito lea, le pito lea lea faatumu, lea faatumu ai lou suafa. O le numera foi lena lea e maua i i. 120151, e maua foi i 120151 lena lea, pe a uma ona faatumu. Ioe, ia, faafetai le Komiti i le maeaea lelei ona tapena mai o lenei faamoemoe, aua lava le tuuina atu o le tulaga i le tatou taaloga, ia po o le tatou lulu mo le mamalu o le atunuu. Ioe, pei la ona ou fai atu, e le o faa, e le o tago faa, faatagatago i ai Kolokota i le mea lea. A, o tusi, o ke tusi ia, lea ua i ai i totonu seleni a i latou ua uma ona totogi mai, a, ua uma ona ou tuua i totonu i i, tuu i ai ma latou tusi, a o tulaga i a latou lisiti, a, ia, e ese foi le tusi lea ua tago tuu i ai lisiti. Ioe, vaai, lea ua uma ona ou tago faaigoa, a, ma tusi ai i lalo ua uma ona totogi, a, ia, a, e ala o ou te le manao ou te iloa mai tagata ia ua uma ona totogi. Ioe. A faapea la e te finagalo e i ai se isi o le tou aiga i Samoa nei e sau e tauaao atu i ai lisiti ia, a, ia po o itulau o le tusi, o le tusi atoa, ia ona fesootai mai lea ia te au. Ioe, ona sau lea o se isi e piki atu, a, lea e i ai uma i totonu i i le 25 itulau o le tusi, pe a faapea e tasi lau tusi e faatau. Ia, o le tulaga lena, a, e, ta te augofie lava e tusitusi nei mea, ona o le tulaga foi lea o le alofa i le atunuu o lo o fia taaalo mai. Ioe, a o le auga lava ma le faamoemoe e pei ona i ai, o le tulaga i le fia lagolago i le sailiga o le amiotonu, pei ona i ai si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe, ia, o le tulaga lena. A, tatou faasee i le isi mataupu, o le mataupu lea e fia talanoa i le afiafi lenei. A, e ou faapea le atunuu e ua gagalo atu lava ia le tulaga i le mataupu foi a se teine o Maylene ma Vaa. A, ia po o le susuga foi ia Vaa, pei ona lauiloa ia Papa Vaa. A, ia, ma le tuafafine foi ia Maylene Brown. Ioe, i le la polokalame e tu manu ae le tu logologo. A, pei ona i ai moliaga foi nei moliaga e 200, 200 ma ona tupu. Ioe, 200 ma ona tupu, 200 ma ona tupu moliaga a le itu a leoleo, lea sa faapea ona molia ai ia le susuga ia Vaa ma Maylene e tusa ai ma, ma tulaga i fai mai le Matagaluega o Malu o le Malo, ia latou moliaga o le tau faaleaga. A, ia po o le upu faalumaluma faaleaga ai le tamaliiaga o se isi. Lea la sa finau le tamaitai loia o lo o tulai mo, mo Meilin ma Vaa, ina ia soloia le 200 nei o moliaga, ae aumai i luga mo le mea tau o le, a, mo le molimau foi lele vaai atu le tino. Ioe. Lona uiga, e le o manao le loia i lana finauga faaletulafono, e le o manao le loia i lea mea o le, o le mo le mo le ituaiga sitaili lea foi lea o le faufausaga o le moliaga. A o le mea lea e manao ai le loia, sau la le tagata lea ua faaleaga lona tamaliiaga, sau e fai, fai mai lana molimau i luma o le faamasinoga. Aua na o le tolu la i Vavaa ma Meilin lea e aafia i le soligatulafono lea. Ioe. Sau la le tagata a faapea o Kota la na fai agai i ai ma faaleaga le igoa o Kota. Mea lea e finau ai le loia. Alu atu la Kota e molimau. A, na iloa le ʻigiʻigi solo mai o nei mau moliaga e fia selau, alu ai ma le taimi o le faamasinoga. A, ae vifo e kasi lava. A, e kasi lava le pulu lole la e lamo. Afai e PK la e lamo ai lale, e PK foi lea e lamo ai i. A, ae afai o felagulaguai le pulu, lea la e fai mai le finauga faaletulafono a le tamaitai loia, aumai na o le tagata le aafia, a, e sau e molimau. Ae faaleaoga uma ia moliaga e 200, a, 200 ma ona tupu. Ioe. Ia, o le tulaga lena i le mataupu a si vaega lea la faapea mai, o lea ua tolo i le aso 14 o le masina o Iulai 2025. Leaga o le taimi lena lea ua oo i ai le kalega a le tatou, a, o le taimi lena lea ua oo i ai le kalega a le tatou faamasinoga, o Iulai o le tausaga fou. Manatua le mataupu lea o lo o aafia ai Samuelu, a, o lo o aafia ai ia si ona toalua ia Sivai, o lo o aafia ai le afioga i le alii faipule ia Fepuleai Faimata Sua, le faipule o le itumalo o Salega Nu.1, o lo o aafia ai le tofa Lio Faataumalama, o lo o aafia ai ma Lise Smith. A, o le mataupu lea, lea ua tolo lava i le ia Me o le tausaga, tausaga fou 2025. Ioe. A o le mataupu a Meilin ma Vaa, i moliaga nei e 200, a, lea ua tolopo i le aso 14 o le masina o Iulai. Ioe. Tulaga i le la loia, e le i tali mai le Matagaluega o Faamasinoga e tusa ai ma le la Legal Aid. Sa ou fesiligia ia, ia, ia Meilin ma Vaa pe le i maua se fesoasoani mai le, i le la loia totogi e le Malo e tulai mo la moliaga nei, a, po o le la mataupu faafaamasinoga lenei. Fai mai le tali e le i tali, e le i toe tali atu lava le Ofisa o Faamasinoga. Ioe, ia, sa ou fautua i ai, tuitui, a, kuikui, kuikui, pe ia aoga o ao mai le Alii Faaola. Kuikui ma saga kuikui ma saga kuikui, ia atonu e tatalaina mai ma toina mai ia le tulaga foi o lo o manaomia, pei la ona i ai le tulaga i le legal aid. A, aua o lea ua lausilafia uma e le atunuu, e mafai ona tu le legal aid mo moliaga tau drugs pe a leai sau tupe e totogi ai sau loia. A, e mafai la ona fai lau loia e totogi e le Malo, a, ia, ma toatele ai lava ma le au ula aisa ia mo foi lele aua la e iloa e totogi e le Malo le loia. A, a o tupe la ai, o tupe a tatou. Ioe, o tupe a tatou. A, ia, o le tulaga lena. A, 200 ma ona tupu moliaga, lea e finau le tamaitai loia o lo o tulai mo Meilin ma Vaa. A, ia oo atu i le taimi lea, ua faaleaogaina lena 200 ma ona tupu moliaga, ae aumai lava na o i latou, a, aumai lava na o i latou o aafia i live ia e tolu. Aua e pei lava ona ou fai atu i le amataga faatoa aliae mai o le mataupu lea ia Vaa ma Meilin, pau lea o tagata sole e taofia, a, na taofia atu nei i le aso, ae fagafaga moliaga ae le o toe faia ni live. A, e alu i luga moliaga ae le o toe faia ni la live. A, a, mo mea o mea mamā ma me tatou te tilotilo i ai. Afai o nei, pei o lau live lea e fai atu. Afai o lau live lea le la molia ai ia, po o le faataitaiga o Vaa lea e live atu faapea, lea ua faavae mai ai moliaga a le Matagaluega o Leoleo, ua lava le live lea. A, ae le o le o e tae mai isi live e fia i tua atu, e mai e faafagafagau ai le 200 ma ona tupu moliaga lea. Na taofia Vaa ma Meilin, na o le tolu lava la live ia o lo o maua i moliaga. A, o lo o i ai le tu a, o lo o i ai le tulaga o le aafiaga o le faaleagaina o tamaliiaga o isi, a, pei ona aafia ai ma malu o le Malo. A o lea ua mulimuli ifoga, sole, e tuu i totonu o le taofia, e le mafai ona toe fai mai se live. A, le mafai ona toe talanoa mai luga o ni telefoni, ae fagafagau le moliaga. Lea na iu lava ina oo i le 200. Lea la le silasila a le tamaitai loia ia, le aoga, o le a le aoga e tele ai? Le a le aoga e tele ai? E faapea a oo i le 200 moliaga, ona faapea mai laia lea ua faamaonia uma. Ae sole, maimau ai fua pepa, maimau ink. Ae lelei le aumai o le mea anoa, o le a le taimi na lafo ai le upu lea, aumai ma le tagata sa lafo i ai. Afai o Pai lea na faaleaga e Meilin ma Vaa, aumai Pai e molimau i i pe penu pe fala. Ioe, aumai Pai e molimau, po o le a ia, pe penu pe fala. Ioe, afai e pai penu, penu. Afai e pai fala, fala. Ioe, ae le o le taegai solo mai o tau sue solo mai o ni mea mai e fau ai ni moliaga. Ia, na mafiafia faavalevalea ai fua laia o nei faila ma pei o ni faila o ni fasi o tagata, ae mulimuli ane, leai se uiga. Maimau le taimi. Ae mulimuli ane i le 200 ma ona tupu lea, ae sau faapea, na o le 4 moliaga e faamaonia. Ioe, na o le 4 moliaga e faamaonia. Ioe, na o le aso na tupu ai, a, ma le faamavaega maiga o le mataupu, po o le faamavaega maiga o le live, ae le iloa po o a mea na toe foi. A, fai atu ai foi. Tatou talatalanoa manino i mea faapena. Lea la ua toe tuu atu i le masina, a le tausaga fou, a, i le masina o Iulai, i lona aso 14, le mataupu a Meilin ma Vaa, ia, aua foi ia le tau le toe finauga i luma o le faamasinoga, ia po o le valaauina o molimau a le Atua leoleo. Aua o lea na maua, fai atu o le leva ona tapalu o nei moliaga, ae fai mai e le i ready le itu a leoleo. E le i ready. Oka. O ke fai atu, o le a le uiga o lea tala e le i ready? A, a o le umi o le taofia lea na taofia ai, o a mea na fai i totonu o lena taimi? O a nisi mau moliaga ua taumafai e faufau mai, a ua le aumai moliaga o le tagata ua tatau ona molia ai, ave loa e molia. A lea fai mai e le i ready le itu a leoleo, e le i ready le prosecution. Lona uiga i le vaega a le Ofisa o le Loia Sili. Pe a faapea o latou lea e omai e proceed le mataupu lea i luma o le faamasinoga. A, o le uiga o lau tala, ai sole, se aga ke manatua ai prosecutor a le Matagaluega i la aso. Po o le a le mafiafia i fea o le faila, e tasi lava le aso e faitau e le prosecutor maua ona manatu e finau ai. Alu atu lava, pigi. Ae a lenei taimi? Fepasia'i, fepasia'i e alu ai lava ma le 2 tausaga o fai ai lava, fai ai lava. Ioe, ma alu ai lava ma le taimi o nei tagata, alu ai ma le taimi o loia, a la e totogi tupe. Ia o le tulaga lena. A, le isi mataupu, togi i fafo o le Faamasinoga Maualuga, le talosaga toe iloilo po o le talosaga apili a le ma'i Faioso Sione, a, e toe iloilo ai le faaiuga o lana mataupu e pei ona faafalepuipui ai. Le mataupu lea a mo mea o taupulepulega e faaoo le maliu i le sa avea ma Palemia. Ioe, po o le ua avea nei ma taitai o le Itu Agai. Ioe. Ia, ua i ai lava tala salatua o le mataupu lenei i lata ita faalogologo a ita nei i tua. Ae se i tuu pea i fofoga o le Malo, a, e tusa ai foi ma le, ia aua o le mea, a, o lea ua eseese na admit, a lea foi ua, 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 ua i ai ma isi mea i tua atu. A, ia, se i tatou talia pea, po o le a le isi laasaga, a, pe faamata e toe, e toe apili e, e le ma'i Faioso Sione le tulaga o lana mataupu i le apili le gata ai apili, lea e omai ai faamasino mai fafo. A, a o le tulaga ia i le Faamasinoga Maualuga na toe faaui ai le talosaga apili, togi i fafo o le Faamasinoga Maualuga le talosaga apili a le ma'i Faioso Sione e tusa ai ma le toe faapea mai se i toe iloilo le faaiuga a le Faamasinoga lea o lo o faasala ai faafalepuipui ona o le tulaga i le taupulega e faaoo le maliu i le sa avea ma Palemia. Ioe. Ia, se i tatou talia, ma e tulituli apu pea i le tatou e vaevaga ia nisi o tala faaauau o lenei mataupu i le lumanai. Le au gaoi lea i le faleoloa, lea ua maua mai le faleoloa sa fai le gaoioiga o i i Siusega, a, po o i le Vaikeleuta. E iloga lava le mea la o Vaikeleuta. A tuu lava i le faafanua, o Siusega. A, ae a taamimilo ai pasi ma, ma ua iloga ai i le feoai a le atunuu, o Vaikeleuta. Ioe, le faaitu, le faalava lea e lavea mai le pele rose. Ia la koe tau mai la i nei mea. A, a na faapea nei uma ona osofai i o atu osofai le pele rose, osofai ma le faleoloa na le faafesagai ma le taxi stand a le TJ. A, ia, O le mea pito sili na manaia, o lea ua amata ona maua. Ke fai atu le laiki. Ioe. Tama ia ua le uma ni aoga lea ua ifo le ituaiga sitaili lea. Se talosia ae sese mai se isi i lou fale. Moni lava lau tala. E matuai gaui ai nofoa ia le patua. E le tuua e au se avanoa i ituaiga tamaiti faapea. Leaga o tamaiti nei, o lea o le a satia ai le nofo filemu o le atunuu, aemaise le saogalemu o nai a tatou alo ma fanau. A, aua o le mea lea o le a tupu i tama nei pe a tatou mafaufau i ai, e lelei lava le fai ma maua, aua o le mea lea o le a tupu, o le a o atu lava i le isi ituaiga o atu foi lea o atu e ave faamalosi ia meatotino a aiga, ma o atu foi lale, o atu e, a o atu lava e fasi tagata o le aiga, fasi. O le isi laasaga o mea nei, o le o atu lava ma mea o aupega, o atu ma mea o ni laau, o atu ma ni fasi uamea e fai ai le fāogalima. Toafia ni tupulaga o totoe i tua o maua i le mea lea, a o le mataga e omai ai ma tamaitai. O le mataga omai ai ma tamaitai. Ioe. Ia, se i toe iloilo ifo e le faleoloa, pe faamata e le o i ai nisi faigaluega i i, a, latou te silafia le gaioiga lea, pe sa plan ina mai le gaioiga lea i tua. A, fai atu ai foi, e faatupu manatu. A o le mea e mataga ai, ua omai ai ma tamaitai i le mea lea. Ioe. Ia, ou te le fai atu a mea faataga i alii. Ae le uiga o lau tala, o le laiki. A, o le laiki, a o le makila o le iloa atu o foliga. A tilotilo ifo la i ai ma nai o latou aiga, faapea, oi ka fiolae. Pau lava le tala lea ua fai e aiga i ituaiga tupulaga faapea, e matou te le toe fia aiga i na tagata. Matou te le toe fia aiga i na tagata. Ona o le a? Ia a fia aiga i se vaaiga o le faaluma o aiga. Amio le pulea. Amio le mafaufau. Ua fia ni faleoloa na osofai e tupulaga nei? Ioe, ua fia. Ia, na ou talia lava nei po o le a foi le taimi e tusi mai ai le pepa masani a le la itu faapea o le taugata o le soifuaga. Aua ua matuai sauni lau samala lea e samala ai le ulu o le pepa lena pe a na toe fai mai se tala faapena. Ioe. A o le uiga o lau tala lea e fai atu, maimau sole le malosi i nei tupulaga. Taimi nei la e faigaluega, afai ua le uma le aoga, alu e faigaluega. Lea ua faatulaga mai e le Malo le FK la. Faafetai i le Malo ua oo lau tala i le FK la. Ua matuai, ua ou le toe faalogo i le mea lea i tupulaga talavou ia faigaluega i faleoloa o le ausaina. A, faafetai foi i na pisinisi, le usitaia o le poloaiga a le Malo, ua amata le FK la. Le FK la i inei ia matou i Samoa, e le totogi amata, ua lava. Ua o le tausaga fou lea e fiki ai le 80 sene, le FK la valu ai loa. Ae sole. Ioe. A fa, ni valu. A. Ua fia. A fa ni valu ua fia alii. A fa ni valu ua 36 ea. A. Fa ni valu 36. Le tupe e maua i le aso. A, pe a faapea e sao au. Ke ua sese lau faakele, sese lau faaopoopo. A. Lava lena tupe. Ioe, a tuu la i ai ma nai au itula foi lea ova pe lua, faasefulu ai au itula. A, ia, ua fia? Ua 40, 40. A, 40 kālā. I Samoa ia, matuai lava. Ioe. Ia, lau faasoa la le 40 kālā lena. Ioe. A ai lau fanau i le 10 kālā. A ai lau fanau aoga i le 10 kālā. Faatau le meaai a le aiga i le 10 kālā. La e totoe mai le 20 kālā. A faapea e o le pasi i le aoga, e alu ai le 5 kālā. La e totoe mai le 15 kālā. A totoe atu le 15 nei, totoe ma le 15 taeao, ua 30 le mea la e taatia i le ato. Aua le faatusa mai fua. Ia, tatou ia e alaala ma papaaao i Samoa nei. O le fua na e lulu, o le fua na e te maua i lau galuega. Afai lava sa e lulu le tietie pasi, alu ifo e teu le oloa o le faleoloa na e maua le $4 le itula. Ae aua le faigaluega, faigaluega te i a lea ua complain. Fai mai sole, lea alii sole le lava ai, lea alii e sili ai totogi i Niu Sila, sili ai totogi i Ausetalia ma Amerika. Ioe. Ia, o le uiga o lau tala lea e fai atu. Aua tatou te ola faatusa i la atunuu. Tatou te le iloa atu foi le tulaga mafatia ma le tulaga tau faasoasoa e moi e tetele totogi, e oo i le tai 800, e oo i le tai 1000, tai 1000 ma ona tupu i le vaiaso, ae tatou te le iloa foi le faasoasoa a nai o tatou tagata. Ia, afai ae lafo mai le 400 Ausetalia i Samoa pe lafo mai le 300, alu le isi, alu le 200 e faatumu le pusa aisa mo le isi vaiaso. O le tulaga i paoa, o le tulaga i le vai. E lelei tatou i Samoa, $10 le moa lava. Ioe, pala solo le fai i tua o le fale, le kaamu, o le ulu. Ioe, o le tulaga lena. Lea ua sao mai Kenasio, 4832. Ioe, 4936, 40 40. Ai a se iloga o le mea lea e fai. E alu loa atu e fai atoa mai ma lata faatele. Ioe, la e sao mai Kenasio, $32. Ua lava. Ia te au ua lava. Ioe, ua lava lena, le lava lena seleni, manaia. A faasoa lelei, lava ma totoe. Ia, a $32, 5 aso faigaluega, a, 160. Pe a e fua i ai. A, 160, lava. Ia te au e lava. Aua la ne i o tatou tagofi fua e faatusatusa i tamaoaiga o lo o i ai nai o tatou aiga ma uo, uso, tuafafine, matua i la atunuu, e faigofie atu Samoa i lou atunuu la. Ioe, faigofie atu. E usu le taeao. Tatou ia a ala ifo ua le usu, ua le usu. Ioe, ua malie lava e ai lea leai sa faaopoopo. Ua malie lava e fai le faalifu fai, fai le faalifu manioka, fai le umu ulu ma le miki. Ae a nai o tatou tagata o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao? Po o le a le ala ifo le malulu o le taeao e usu. Le olaga tau faasoasoa ua oo mai i tau faamatalaga. Ku taavale i le fale ona o tulaga tau faasoasoa i seleni, ae alu e pue le train, pue le pasi. Ona o le a? Le alofa mai ia tatou i Samoa. Ioe, le alofa mai ia tatou i Samoa. Ia, o le tulaga lena, lea ua maua le augaoi ia, ma e maua loa le toalua pe toatolu, ua maua uma. Ioe, ua maua uma. Maua loa le toalua pe toatolu, maua uma. Aua la ne i o tatou popole fua i ai. A, le uiga o lau tala foi lele, aua ne i o tatou popole i le molemole fasi o ituaiga tamaitiiti faapea. A, ia omai lava leoleo e avatu, ua matuai iloga na matuai pukapuka tapuvae, matuai fue lava se lala tamalii. Leaga o le mea lea ua i ai nei le tupulaga, na ona le faigaluega lava, malosi le fia inu pia, malosi le fia ai kapaa, a, malosi le fia ai kapaa. Ia, mulimuli ane, maumau le taimi. Maumau le taimi. Lea la ua oo le o ua fia, ua o e fia sikifi solo, ua fia fai keuga. A, le au maitai e, o loa gaoi. Ioe, o loa gaoi. Lona uiga ua oo lava i le ofu foi lele, le ofu e fai totonu, ua alu e gaoi mai ona o le a? Leai se tupe e faatau ai. Sa tatau ona alu e faigaluega. Ioe, sa tatau ona alu e faigaluega. Pe 150 lou totogi i le vaiaso, viia le Alii ua i ai sou sao i totonu o lou aiga. A o lou mafaufau lea e te alu i le kāiga, leaga e faapena le olaga o le isi tamaitiiti. E lelei lelei lava, ae alu loa i le kāiga, sau loa ma le ituaiga sikaili lea. Leaga alu atu lava o le isi faatalanoa le isi faatauoloa, ae alu, ae alu le solo i totonu lau mai oloa. Lea ua amata ona maua, a o le mataga, o le makila, o le makila o le faaaliga maiga o foliga. Fautuaga mo le tupulaga, se o e vaai ni galuega. Nga alaga e le toaga le aoga, o lou lavā e alu e te faigaluega i galuega faapea. Ioe, lou, lou, lou lavā e alu e te faigaluega leipa. Ia la tietie pasi, tietie pasi, ia la nofonofo, nofonofo le taligalu, la faifai tataa solo, ma evaeva solo le home and away, ae manao e sau le totogi e oo i luga le fia selau. Leai. Alu e faigaluega. O le a le mea ua ala i ai le isi avanoa lea e aumai e le Atua? O le a le isi avanoa kota? Alu la e faamaoni i le $4 i le itula. Lua ifo ou tausaga i lau galuega lena po o le a le galuega. Ua sii i luga. Le iloa pe uma ifo le 2 tausaga ua $8. Ua tutusa lou totogi ma le totogi o le isi tagata faigaluega a le Malo sa lelei lana aoga. Aua ne i o tatou mafaufau e maka i ina. E tatala e le Atua le isi faitotoa lelei mo oe pe a e faamaoni. Ua ou tofo i ai, leaga sa ou le faamaoni foi au ia. Ae ina ua ou faamaoni, a lea ua ou tofo i ai. Le a le mea lea ua i ai? Sa le masani ona fai atu ni mea faapea. Ioe. Sa le masani ona tutu tailua ni taavale i luma o lota fale. Sa le masani ai. Ae ou te faafetai i le Atua, na aoga lota ui mai le le faamaoni, ma o ka aoao mai ai, koe o ka mativa leaga i lota le faamaoni. Ae a le taimi nei? Tago la e tofo le faamaoni, na e talitonu la i ai. 2 tausaga ae amata na inu. Ioe, 2 tausaga ae amata na inu. E le faapea la ou fai atu, 2 tausaga amata na inu lau fagutaula. Sorry, na o le pefu ai fafo ae togi e le toeaina le ali. Ioe, le tulaga lena. Ioe, le tupulaga, a faapea o i ai lava le tupulaga o faafogafoga mai, se fautuaga lena mo outou. Alolofa i nai o tatou matua. Le a le mea ua oo i ai lau taumafaiga le aoga, aua ne i gata i ina, la e i ai le isi avanoa. Alu e faigaluega i le FKL lena. Faamaoni loa i ai, tuu i ai lou faamaoni, tuu i ai ma lou alofa i lou aiga ma ou matua. E 2 ifo tausaga, ua e $8. Ua tele atu lau rate amata i le rate amata o le isi tagata lea e faigaluega i le Malo. Ua tele atu lou totogi amata i le leoleo. Ioe. Ua tele atu lou totogi amata i le isi tagata e faigaluega faatausi soifua. Ia, o le tulaga lena, faamaoni, faamaoni. Agalelei le Atua ia te outou tupulaga ia maua manatu lelei. Faamaoni mea iki. E tofi ai oe le Atua e te pule i mea tele. Ioe. Ia, o se talanoa lena faa... Ia, po o le a le tou tauga e tau ai le ulupoo o lena. A o le tulaga lena i si o tatou atunuu. Ia, i le tulaga i le tatou mataupu mulimuli faatalanoaina, i le mataupu foi lea i le va o leoleo ma ma le susuga ia Mahonri Suoka po o le faiaoga ulu o le tatou au taitoafitu, lea sa tofia e le HRPP, po o le tatou lakapi Samoa HRPP. Ia, o lena la, lea ua aumai mo le mea tau o le, o le mo le, le faapea mai ia le ia se faatonuga ma le Faamasinoga, e le mafai ona faailoa ia suafa o tamaitai o lo o aafia i soligatulafono e pei ona aafia ai le susuga ia Mase Mahonri Suoka e tusa ai mo ona moliaga. O le faatonuga mai le Faamasinoga. Ioe, ma ua taofia ai foi le toe faailoa o lea vaega. Ioe, ma o le tulaga foi lea, e faamalulu atu ai le atunuu sa fesili mai, o ai ea ia tamaitai le, lea ua ou fai atu ou te le iloa. Ua fesili i faamasinoga i te ua loka atu au. Ioe, ia o le tulaga lena. Ioe, lenei afiafi, ou te talitonu o le a faagata i i le tatou mataupu talanoaina i lenei afiafi, ae o le a tuu nisi o vaega tatou te talanoa i ai i le aso a taeao. Ioe, aemaise lava le tulaga o lo o fesouaina ai pea le finagalo o le atunuu i le tulaga i le eletise. Ia, pei lava ona fai atu, ia e le faapea foi o le a i ai nai vaega o faapea foi lele aua ne i faailoa mai leaga o le Malo, leai. A i ai lava le mea e iloa e lape ai le gaoioiga a le Malo e faailoa. A o le tulaga lena, le tatou atunuu, faafetai tele lava i le faaavanoa o lo outou taimi taua. Ioe, aua ne i galo, share le tatou polokalame, aemaise i luga o le tatou YouTube. Lea ua amata ona maua ai nai sinasina seleni ma le ulupoo. Ioe, fai sau comment i luga o le tatou YouTube channel, po o Kota ma le Faleoo. Ioe, ia, o le tulaga i le like, share and subscribe. Ioe, like, share and subscribe le tatou live i lenei afiafi. Faafetai tele lava le atunuu le mafuta mai. Agalelei le Atua i faigamalologa i nai o tatou tinā ma tamā matua, le aiga Sa Levi, nai faafeagaiga ma o latou faletua i so o se fatafaitaulaga. Nai fanau o lo o feagai ma suega lenei vaiaso i aoaoga, agalelei le Atua ia maua pea e outou le fai lelei o suega, fai fiafia, ia po o le a le taimi, po o le a se taunuuga o le a oo i ai, ia faapena lava. O le mea lava sa e lulu e ke toe selesele lava. Tapena foi le fanau i ulufale a Kolisi o Samoa, Avele i le faaiuga o lenei vaiaso, agalelei le Atua. Ioe, a o le tulaga lena i tatou talanoaga i lenei afiafi, faafetai tele. Toe momoli le agaga faafetai i tatou kamupani, pei ona i ai le Atamai Store i Aukilani, Niu Sila, ioe, le Pacific Finance Center, Sydney, Australia. O le tulaga i le tatou car rental o le Vaoto Valley Car Rental. Ioe, pei ona i ai i Samoa nei, ia, ma le tatou lagolago autu, a le le ku mai kua, le Moa Toga Furnitures, ma le tatou Moa Toga Hotel, ma le tulaga i masini, loli, tulaga i vai faalenatura, ma le tele ma le anoanoai o nisi o auaunaga ua mafai ona tuufaatasia i le tatou kamupani o le Moa Toga. Ioe, e momoli ai le agaga faafetai, Lupematasila Sila Vaa ma si ou faletua foi ia Fuimaono Sufali mo nei faailoilo lelei ua teuteu ai foi le tatou polokalame i lenei afiafi. Toe faafetai lava i le tatou Precise Samoa lea ua mafai ona faitauina tatou polokalame i afiafi taitasi i tulaga foi lea tau seleni, se i maua ai saka tupe. Ioe, tulaga i le tatou lulu, fesootai mai, fesootai mai, fesootai mai ia te au. Pe a faapea o e aumau i atunuu mamao, ia a faapea foi o lo o e alaala i Samoa nei, fesootai mai ia te au. Ioe, fesootai mai i le tulaga i le tatou lulu, tusi mai, ia pe ke imeli mai i lau imeli o le lea la uma ou taga tuu atu i luga, lau imeli. Ia tou imeli mai lea pe faapea e leai ni tou Facebook. Aua e i ai le atunuu e o i luga o le YouTube, ae leai ni latou tulaga i ni latou Facebook page. A o lo o fia faatau ni a latou tusi lulu. Ioe, o le tulaga lena. Agalelei le Atua i faigamalologa o lenei afiafi. Faafetai tele lava Precise Samoa. Faafetai Josh Mase. Ia, ae le gata i lea, tuafine ia Papalii Marilyn. Agalelei le Atua i faigamalologa. Faasoifua ia.